Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إذا زار أحدكم أخاه فجلس عنده فلا يقومن حتى يستأذنه». Нагахь санна шу цхьана хьошалгӀа долхахь, шайн бусалба ваша волчуьнга хьошалгӀа шу дахча, цо шу тӀе а лаьцна, масала, и волчохь шу Ӏаш дехаш цхьа хан яьккхинчул тӀаьхьа, хьайн дагадеанчу хенахь хьала а гӀаьттина дӀа ма гӀойла боху, حتى يستأذنه, и цӀийнан дегара пурба деххалц. Цо хьайна пурба даллалц дӀа ма гӀойла боху, хьала ма гӀоттийла. Масала, хьан пурбанца, масала, со аравер вара аларца, иштта цу кепара цхьа некъ цуьнга дӀакховдабарца. ХӀунда аьлча, Ӏеламнаха хӀун боху, хьо кхин а шеца Ӏе, хьоьца хан яккха безам хила тарло цунна боху, хьайна дагадеанчу хенахь хьо хьала а гӀаьттина дӀаваха там болуш дац хьуна. Юха оцу цӀийнан ден хьакъ ду-кх кхузахь лардеш дерг. ХӀокху ислам дино массеран хьакъ, бакъонаш ларйина-кх, оцу меттехь цӀийнан ден хьакъ ду-кх иза, ахь цуьнца хьо дагавалар, хьо дӀаваха лууш валахь.